Şöyle şahane bir şurup yaptım. Şimdi bu şurubu nasıl yapmışım? Hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Videoma geçiyorum. Merhaba arkadaşlar. Sevgili Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bitkilerle beraber öksürük şurubu yapacağım. Yine bu soğuk kış aylarında boğazımızı rahatlatacak şahane bir şurup oluyor. Bunlar ben evde yaptıklarım arkadaşlar. Evde yapıp kendimizin tükettiği şuruplar. Hepsi bitkilerle, hepsi doğal. İçerisinde hiçbir katkı yok. Burada soğan var şöyle. Şöyle bir küçük soğan olabilir. Benim yarım soğanım vardı. Onu koydum. 3 diş sarımsak var. Şimdi öncelikle bunları soğanı ve sarımsağı küçük küçük doğruyorum. Bitkileri zamanı geldikçe anlatacağım arkadaşlar. Şöyle soğanları küçük küçük doğrayıp şöyle bir kaseye alıyorum. Sarımsakları da böyle küçük küçük doğruyorum. Küçük küçük doğradığım sarımsakları da kasenin içerisine bırakıyorum. Şöyle hazırladığım soğan ve sarımsak karışımının üzerine ocakta kaynattığım fokur fokur kaynayan sudan bir bardak, şöyle bir su bardağı kadar koyuyorum. Bir su bardağı koyduğum sıcak suyu hemen ağzını kapatıyorum ve 2 saat böyle bekleteceğim. 2 saat soğan ve sarımsak bunun içerisinde demlenecek. Çay gibi demlenecek arkadaşlar. Kaynatma yok. Sadece suda bu şekilde demliyorum. Şimdi bunu kenara alacağım. Böyle demlenecek. Demlendikten sonra görüşelim. Soğan güzelce demlendi. Şimdi şöyle bir kap alıyorum. Boş bir kap alıyorum ve soğanımı hiçbir parçası kaçmayacak şekilde suyu ayırıyorum. Evet, soğan ve sarımsak suyunu aldıktan sonra soğanla işim bitti. Bunu kenara alıyorum. Şimdi bu suyun içerisine bal koyacağız arkadaşlar. Yine bu benim kardeşimin ürettiği doğal bal. Bakın, çiçek balı bu. Nasıl da şekerlenmiş. Bu balın güzel olduğunu gösteriyor. Şöyle bakın. Buradan 2 yemek kaşığı kadar bal alacağım. İki yemek kaşığı balı koydum. Bu tarçın arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı tarçın koyacağım. Bir çay kaşığı tarçın koydum buraya. Bir tatlı kaşığı buradan. Şöyle bir tatlı kaşığı zencefil koyuyorum. Şuradan 3-4 tane de karanfil. 4 tane karanfili bu ezicide güzelce ezeceğim. Onu da katacağım. Bu yaptığım şurubu hasta olmanıza gerek yok. Sağlıklıyken de tüketebilirsiniz. Hepsi doğal, hepsi evde bulunan malzemeler. Şöyle güzelce ezdim. Şöyle bakın. Size göstereceğim. Bakın ezdim. Onları da içerisine atıyorum.
Şöyle güzelce karıştırıyorum bunu. Bütün bitkiler birbirine karışsınlar. İki yaşından büyük çocuklarınıza verebilirsiniz arkadaşlar. Ben de çocuklarıma böyle daha önceki yaptığım şuruplardan, bundan bir iki video önce paylaştığım şuruplardan, turp şurubundan, zencefil şurubundan hep içirdim. Biraz zorlanıyorlar içerken ama öksürdükleri zaman, burunları aktığı zaman bu tarz evde yaptığım besinlerden verdim, destek olsun diye. Doktora götürdüğünüzde tabii ki onlar ilaçlarını veriyorlar ama götürmeden önce hafif atlattıkları griplerde bu şekilde verebilirsiniz. Hamileler bitki çaylarını dikkatli kullansınlar arkadaşlar. Onlar için sıkıntı olabilir. Onu doktorunuza danıştıktan sonra tüketin. Bitki çaylarını bile kontrollü içmeniz gerekiyor hamileler. Evet, benim şurubum hazır. Yemeklerden sonra bir kaşık bunu alabilirsiniz. Günde 2 kaşık tüketebilirsiniz veya da 3 kaşık her yemekten sonra. Güzel bir şurup oldu arkadaşlar. Hasta olan arkadaşlarıma Allah'tan şifa diliyorum. Evet, bunu daha önce de söylediğim gibi hasta olmadan da vücut direncimizi güçlendirmek için de kullanabiliriz. Benim videom buraya kadar arkadaşlar. Ben evde yaptığım bitki çaylarını sizlere öneriyorum. Kendi içtiğim, kendi kullandığım bitki çayları bunlar. Hepsi denediğim çaylar, şuruplar. Evet arkadaşlar, benim şurubum bu kadar. Yapan arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Bunu da nasıl saklamamız gerektiğini sorarsanız ağzını kapatıp buzdolabında saklayın. Birkaç günlük yapın. Yaptığınız şurupları 3-4 gün içerisinde tüketin arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın. Sağlıklı kalın. İyi günlerde görüşelim.